And today's theme is posture correction. आज हमारा posture को ठीक करेंगे. So many times because of sedentary lifestyle, lot of excess usage of cell phone or sitting for long hours, you get pain in the neck or your upper back, lower back or even the knees. This is because of wrong posture. Wrong posture की वजह से बहुत सारे जोड़ों पे हमको दर्द होते हैं, गर्दन में होते हैं, lower back पे होते हैं, घुटनों पे होते हैं. So today we are going to be working on fixing our posture, making you feel more erect. So this will improve your breathing and you will feel more taller, less pressure on the joints. जब हम शरीर सही posture में रहता है, फिर अपना श्वास भी अच्छा हो जाते हैं, अंदर बाहर करते हैं वो अच्छा हो जाते हैं. Alright, so you will need a belt for today's session. So if you don't have a belt, you can use a dupatta or a towel. Alright, आपके पास बेल्ट नहीं है तो दुपट्टा या टॉवल यूज कर सकते हैं. एक चेयर भी रखिए. You need a chair. So Isha will be showing the simple version. You can follow her for the simple version. Now the word yoga comes from the word युज. योग शब्द युज से आते हैं. Now what does yuj means? To unite. Now what to unite? Your body, your breath, your mind, your spirit, bringing everything to one moment, to this present moment. And when you bring the mind and the entire existence to the present moment, a lot of healing happens. Not just in the body, but also in the mind and spirit. हाँ, युज का अर्थ क्या है? जोड़ना है. किसको जोड़ना है? अपना शरीर, अपना श्वास, मन और अस्तित्व. अस्तित्व को एक साथ हम लेके आ जाते हैं इस वर्तमान में, वही योग है. इसमें क्या होता है? बहुत सारी हीलिंग होता है, अवेयरनेस बढ़ जाते हैं. सो इसको आज हम एक्सपीरियंस करेंगे. शैल वी बिगिन? शुरू करते हैं. Yes. Let's get to the mat. You can keep the belt to the side and sit down. आराम से बैठ जाइए and let's close our eyes. Take a normal deep breath in and breathe out. Let's breathe in for Om. Swansandar, inhale. And slowly and gently you may open your eyes. आंखें खोल सकते हैं. Now we'll begin with the Kaki Pranayam. Kaki Pranayam is also very similar to Kapalbhati. It increases the body metabolic rate. Alright. Now those of you who have high BP, heart issue or abdominal issues, you may do this gently. Women in the periods also. और जिनको ये issues हैं, इसको हल्का करिए. कैसे करना है? How to do this? You breathe and go back. And through the mouth you exhale small spurts of breath and bend down. छोटा छोटा श्वास मुंह से छोड़ के नीचे झुकना है. एक बार देखिए. Look at me once. Like that you do and you go down. Alright, we do this 11 times, 11 exhalations as you go down, and we'll do this around 5 rounds. 5 round करेंगे. चलिए शुरू करते हैं. Let's sit straight. Beautiful smile on your face. Bring your mind along with your body and breath. मन को शरीर और श्वास के साथ रखिए. Inhale, go back, श्वास अंदर पीछे जाएं. Exhale to the mouth, bend forward. मुंह से श्वास छोड़िए, नीचे झुकिए. Inhale, come up. श्वास अंदर, ऊपर और पीछे. Breathe out, bend down. Third round, तीसरा round.
Last round. And slowly come up and relax. ऊपर आ जाएं, विश्राम. Observe the sensations in the body. शरीर में जो भी संवेदना है उसको महसूस करिए. And slowly and gently you may open your eyes. धीरे धीरे आंखें खोल सकते हैं. Now stretch your hands to the sides. हाथ को साइड में लेके आए और पूरा शरीर को स्लाइड करिए लेफ्ट राइट. As you sway the body left and right, stretch your arms to the sides. हाथ को दूर दूर कीजिए. You still remember the 3 rules, right? Rule number 1, do as much as you can. जितना हो सकता है उतना करिए. What's rule number 2? Smile on your face. मुस्कान रखिए. And rule number 3, come out of your comfort zone. Stretch a little bit more. थोड़ा और खींचिए. जो हो सकता है उसे little bit more. थोड़ा और. All the way to the left and right. Feel a nice stretch in the sides of the body. Now stretch your hands to the front and let's bend forward and back. आगे पीछे झुकेंगे. Exhale, inhale. So today we'll be focusing on strengthening all those weak muscles around the main joints, the neck joint, the upper back, hips and legs. छोटा छोटा वीक मसल्स को आज हम मजबूत करेंगे. And slowly and gently come back to the center. Now stretch your hands to the sides and let's move the hand up and down. हाथ को ऊपर नीचे मूव करेंगे. अब देखिए हाथ आगे आ रहे हैं, है ना? सिर के ऊपर होना चाहिए. Take the hand over the head. Inhale, exhale. श्वास अंदर बाहर. We'll do this 10 times. 1, 2, 3, 4, 5. Now take the hands to the back. हाथ को पीछे, जितना पीछे लेके जा सकते उतना पीछे लेके जाएं. 6, 7, 8, 9 and 10. Relax, let go. Now interlock your fingers and gently twist your body left and right. शरीर को दाएं बाएं ट्विस्ट करिए. Now feel grateful that you're able to move your body in such amazing ways. कृतज्ञ हो जाए अपना शरीर के लिए. हमारे शरीर को हम ऐसा ऐसा अलग अलग तरीके से मूव कर पा रहे हैं. सही है ना? Now bring your hands down. This is very good for your spine. अपना रीढ़ की हड्डी के लिए बहुत अच्छा है. Move your hands all the way to the left and right. देखिए शरीर फिक्स्ड है, सिर्फ हाथ घूम रहे हैं. और slowly bring your arms a little higher. आगे देखते रहिए. Keep looking to the front. And take your hand over the head. हाथ को सिर के ऊपर लेके जाएं. Are you still smiling? देखिए जब स्माइल करते हैं मन वर्तमान में आ जाते हैं. And bring the hand down. When you smile, you bring your mind to the present moment. Only then a lot of healing can happen. And slowly and gently bring your hands down. Now let's do the breath of joy. Keep your hands to the front. Now inhale. Open up your hands, open up your chest, take the hands to the back. हाथ को पीछे लेके जाएं. Exhale. Hug yourself. गले लगाएं, श्वास छोड़िए. श्वास अंदर बाहर.
अंदर बाहर, अंदर बाहर, इन आउट, इन आउट, and relax. Now breathe in, look up, swans अंदर ऊपर देखिए. Now lift your chin up, ठुड्डी को ऊपर कीजिए. Breathe out, chin down. श्वास छोड़िए, नीचे देखिए. Up, down, up, down, up, down, ऊपर नीचे. Now look to the front. Now look to your right and left. Right, left, right, left, right and left. Now look to the front. Now drop your right ear to the right shoulder. दाएं कान को दाएं कंधों के ऊपर छोड़िए and left. Relax your shoulders, कंधों को ढीला छोड़िए. Right, left, right, left, right and left. And come back to the center. वापस center में आ जाएं. Put your fingers on the shoulders and bring your elbows to the front. Now inhale, elbows up, open up your arms and exhale, bring your hands down. श्वास लेते लेते हाथ को ऊपर करिए और पीछे अच्छे से छाती को खोलिए और श्वास छोड़ते छोड़ते नीचे. Open up your chest nicely as your hands go back. And reverse. विपरीत दिशा. And let go. All right. Now keep your hands to the back and bring your legs to the front. पैर को थोड़ा आगे रखिए. We'll do the शैथिल्यआसन. Keep your feet a little away from each other. पैर को थोड़ा दूर दूर करिए और घुटनों को दाएं बाएं छोड़िए. Drop your knees to the left and right. This is a beautiful movement to release the tension from your sacrum. And especially for those of us who sit for long hours, जिन लोग बहुत समय तक बैठते रहते हैं, उनको sacrum में बहुत stiffness आ जाती है. ये उसको release करता है. When you sit for long hours, when you don't move the body, it creates a lot of stiffness, right? So today we're going to release all the tension and stiffness so that your body will feel better. Keep moving, right, left, right, left. And slowly come back to the center. वापस center में आ जाएं. Now let's stand up. खड़े हो जाएं. Now you can cross your legs and sit up and then try to stand. This will help you to stand without hand support. All right. And gently stand up. खड़े हो जाएं. And slowly start walking. Walk करना शुरू करिए. And slowly you can jump a little bit. हल्का सा jump करिए.
is very good for your calf muscles. Your calf muscles are called as the second heart of the body. It improves the circulation. And twist your hips. कमर को ट्विस्ट करिए. काफ मसल्स को सेकेंड हार्ट, दूसरा हृदय कहते हैं. And relax, let go. Now you may take the belt or दुपट्टा. आप बेल्ट को ले सकते हैं. So we'll be focusing mainly on fixing the fixed forward head, और कॉल्ड एज अ टेक्निक. जब बहुत समय फ़ोन यूज़ करते हैं क्या होता है, गर्दन आगे आ जाते हैं, सही है ना. और दूसरा चीज़ है लैपटॉप या बैठे बैठे काम करते हैं सोफ़ा की वजह से अपर बैक में भी कर्वेचर आ जाते हैं. योर अपर बैक टेंड्स टू कर्व बिकॉज ऑफ रॉन्ग सीटिंग पोस्चर. एंड थर्ड इज द pelvic tilt, the hip that goes excessively tilted backwards. See, lower back curvature is natural, it has to be there, but if it becomes too much, then it puts a lot of pressure on the lower back. So we'll be working on strengthening your abdominal muscles. When your abdominal muscles are strong, then the back posture becomes better. अब देखिए लोअर बैक में टिल्ट होता है क्योंकि वीक abdominal muscles की वजह से, उसको हम ठीक करेंगे. और चौथा क्या है, पैर बाहर हो जाते हैं ऐसा डक जैसा, क्योंकि वीक हिप मसल्स, हिप फ्लेक्सर्स या अपना ग्लूट्स ये सब वीक होते हैं, एक्सटर्नल रोटर्स. सो इसको हम स्ट्रेंथन करेंगे. वील स्ट्रेंथन योर हिप मसल्स सो दैट द लेग पोजिशन बिकम्स बेटर. ऑलराइट, नाउ टेक द बेल्ट और दुपट्टा, होल्ड इट रियली वाइड, थोड़ा दूर दूर पकड़िए एंड होल्ड इट टाइट, टाइट पकड़िए और हाथ को ऊपर लेके आए. Now don't hold it close, then it causes a lot of pain on the shoulder joint. Now bring your hands down. Now remember, don't loosen the belt. Belt को tight पकड़िए. Keep the belt tight. Inhale. Take the hands up and take it to the back. Exhale. Now breathe in. Come back up. Up and front. If this causes a lot of pain in your shoulder, that means you are holding it too close. अगर ये मुश्किल है, आप बहुत close पकड़ रहे हैं, फिर दूर दूर पकड़िए. ये बहुत आसान है, थोड़ा पास लेके आए. If it's too easy, then bring it close. Now let's do this 10 times. 10 बार करते हैं. In, out, and back to front. Now as you're doing this, notice that you tend to push your chest forward. Right? Avoid this. Keep your navel pulled in. नाभि को अंदर पकड़ के रखिए. All right? Shall we begin? Second, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. And let go, relax. You can keep the belt aside. आप बेल्ट को साइड में रख सकते हैं. Now you can stand straight and let's move the head front and back. शोल्डर को थोड़ा ओपन रखिए. चेस्ट को आगे पुश नहीं करना चाहिए, राइट. चेस्ट को अंदर ही पकड़िए. कीप योर चेस्ट इनवर्ड्स. होल्ड योर हिप्स. नाउ लेट्स मूव द हेड फॉरवर्ड. सिर को आगे लेके जाएं और इनहेल बैकवर्ड्स. पीछे, ऊपर नहीं, नॉट लुकिंग अप, पुलिंग बैक. होल्ड. यू विल गेट डबल चिन. हाँ, थोड़ा डबल चिन आएगा, कोई बात नहीं. एक्सेल. इनहेल. एक्सेल. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, hold. रुकिए यहाँ. And let go. विश्राम. Now bring your hands to the sides. हाथ को साइड में लेके आए. Pull the fingers in. हाथ को अंदर खींचे और उंगलियों को दूर दूर पकड़िए ऐसा. अभी चैलेंज है एक. देयर इज अ चैलेंज फॉर यू. नाउ कम व्हाट में, वॉट एवर वी डू, डोंट लूजन द हैंड्स. हाथ को ढीला नहीं छोड़ना चाहिए, अंदर ही पकड़ के रखना जो भी होगा. ऑलराइट, नाउ इनहेल, स्वांस अंदर.
And as you exhale, rotate your entire arm to the back. पूरा हाथ को पीछे rotate करिए. श्वास छोड़िए. श्वास अंदर, वापस center. Inhale, come back up. Exhale, rotate your entire arm to the front. श्वास छोड़िए, आगे turn करिए. Inhale up. Exhale back. Tata bye bye. And continue. चालू रखिए. इसमें क्या करना है आपको? सिर को पीछे ही पकड़ के रखना. Keep your head pulled back. Back slowly, धीरे धीरे. Fingers pulled in and front. Feel an entire stretch happening from the base of the neck to your fingertip. Continue. And slowly let go. A lot of pain, right? Yes. See, any pain in the body like this, it's like just the body telling you, thank you for taking care of me. You're not paid attention to me. All right. So tomorrow's session is going to be very interesting. Tomorrow we're going to be working on strength and toning the muscles. You know, when the muscles lose their tone, that is when the bones also have an issue. That is when our mobility gets affected. जब अपना मसल मजबूत नहीं होता है, वीक हो जाते हैं, फिर चलने में दिक्कत होता है, बोन्स पे उसके असर आ जाते हैं. Alright, so tomorrow we are going to be focusing on strengthening every muscle of the body. Alright, so you will need 2 water bottles of same size. कल 2 water bottle चाहिए, एक ही साइज पानी भरा हुआ water bottle. 1 लीटर का water bottle रखिए. Keep 1 liter water bottle nicely tight with you. Same size. Alright, so we will do some lot of movements with the water bottle. So it's going to be very interesting. So don't miss tomorrow's session. We're going to be working on strengthening the whole body. Alright, now once again bring your hands up. हाथ को ऊपर लेके आए. Elbows को 90 degree पे मोड़िए. Bend your elbows at 90 degrees. Now rotate your right hand forward and keep your left hand up. दाएं हाथ को नीचे रोटेट करिए, बाएं हाथ को ऊपर करिए और धीरे धीरे इस दोनों को चेंज करते रहिए. Keep rotating the arm. One hand goes up, the other hand goes down. Now remember, don't drop your hands. This is to strengthen your shoulders. Shoulders and the trapezius, neck muscle. Smile on your face. Continue. I know you look like a traffic police. Actually, I look like a traffic police. That's okay. Smile on your face, keep moving. Feel each and every muscle of the neck, shoulders. And let go, pump your shoulders up and down. Thoda pump kariye. Roll your shoulders. Okay, so now we are going to be doing a very interesting technique. It's called as the YLWT technique. This will help to strengthen your neck muscles, fix your neck problem, neck related issues. Now 4 positions of the hands. 4 positions है हाथ का. Y, this is Y position. Then L, 90 degree angle. W, थोड़ा नीचे, and T. Alright, Y, L, W, T. Now in these 4 positions, what we will do, we will stretch the hands to the back. हाथ को पीछे लेके जाएंगे. Pull the head to the back. Pull the tummy in. Be soft on the knees and hold this position. And breathe like 15 times. I know it sounds a little challenging, but it's very good. क्या करना है? हाथ को पीछे खींचना है, सिर को पीछे खींचना है, नाभि को अंदर खींचना है और पकड़ के रखना है 15 सांस तक. चलिए शुरू करते हैं. Now do it to the best of your comfort. आपको जितना हो सकता है उतना करिए. All right? Let's get ready. Stand straight. Stretch your hands up. You can sit and do like how Isha is doing. हाथ को ऊपर Y position में लेके आए. Now pull the hands back, pull the head back, pull the tummy in and be soft on the knees. हाथ को पीछे खींचे, सिर को पीछे खींचे, नाभि को अंदर खींचे. यहाँ पकड़ के रखिए. Hold here. Be soft on the knees. Don't loosen the hands. Hands are pulled back. You'll feel a lot of heat releasing from the neck and the ears and head. That's totally normal. 15 times.
You're all doing very good. आप सब अच्छा कर रहे हैं. Don't bend the elbows, pull the hands back, pull the head back, pull the tummy in. And let go. Once again, pump your shoulders. देखिए करते समय थोड़ा दर्द होगा बट लेकिन करने के बाद बहुत अच्छा होगा. So you might feel a lot of pain while doing it, but after finishing, you'll feel really good. Now, L position. Now move your arms, entire arms to the back. हाथ को पीछे करिए. Now don't keep your palms to the front. The entire shoulder, elbow, palms in one straight line. पीछे पीछे पीछे. नाभि को अंदर खींचिए, सिर को पीछे खींचिए. 15 breaths. Keep breathing. And let go. Pump your shoulders up and down. Move your head a little bit left and right. And relax. And you can gently twist, loosen the hands, twist the body. If you're standing, you can loosen the legs a little bit. Okay, now 2 are done. Now let's do W. W is quite fairly easy. हाथ को, एल्बो को थोड़ा नीचे करिए और पीछे लेके जाएं. हाथ को, नाभि को अंदर खींचिए, सिर को पीछे करिए. Hold this position. Smile. If you're getting double chin, it's okay, doesn't matter. If you want to chant something in your mind, you may do so. अगर कुछ chanting करना है मन में, आप करिए, कोई बात नहीं. I'll keep counts, 15 breaths. We are done with 5. पीछे पीछे पीछे, नाभि को अंदर खींचिए, सिर को पीछे खींचिए. Keep pulling back, keep pulling back. And relax, let go. Now, last, the most difficult, according to me at least, T position. Maybe because it comes in the last, it's difficult. Last में आते इसलिए थोड़ा मुश्किल होगा. Now, move the hands to the back. Now, make sure your hands are not dropping. हाथ को पीछे खींचिए, पीछे खींचिए. सिर को पीछे खींचिए. Pull the head back. Pull the tummy in. Knees loose. Keep holding. Hold this position. Don't drop the hands, pull back, pull back. And relax. Pump your shoulders up and down. And roll your shoulders. All right. Now let's do the Dvikonasana. You can continue doing it sitting on the chair. Dvikonasana करते हैं. We'll do some asanas now. All right. Spread open your legs. पैर को थोड़ा दूर दूर stretch करिए. Now हाथ को पीछे करिए and interlock the fingers. Take the hands to the back and interlock the fingers. Open up your chest. This time you can open up the chest. All right. Inhale, look up. Now exhale, bend forward from your hips. कमर से आगे झुकिए. हल्का सा घुटनों को मोड़ सकते हैं. If you want, you can bend the knees a little bit. Come halfway. Now from here, open up your shoulders and chest and stretch your hands up. हाथ को ऊपर लेके जाएं. जितना ऊपर लेके जा सकते हैं उतना ऊपर लेके जाएं.
Keep breathing. Dvikonasana, the two angle pose, helps to open up your chest region. It's a compound asana, stretches the hamstrings, strengthens your middle back, your neck. सांस को अंदर बाहर करते रहिए. And slowly come back up. धीरे धीरे ऊपर आ जाएं. Relax your hands. Straighten yourself up. Now for a moment, you can just stay still. You might feel a lot of tingling sensation in your hands, shoulders, neck. It's all like prana moving. ये सब प्राण शक्ति है, उसका संचार है. थोड़ा उसको महसूस करिए. Now we will do the standing Gomukhasana. Again, you can pick up your belt or dupatta for this. Belt or dupatta ले सकते हैं. I'll show you a simple thing. Your right first, one hand goes up, the other hand goes from behind. एक हाथ ऊपर से पीछे जाएगा, दूसरा हाथ नीचे से जाएगा. हमको क्या करना है? दोनों हथेली को साथ साथ जोड़ना है, हाथों को उंगलियों को साथ साथ जोड़ना है. You hold your fingers and not push your chest forward. Keep your chest straight. Biceps close to the ears. Now those of you cannot hold, you can follow Isha. Hold the belt from the top hand and from the bottom hand catch the other end and gently pull it up. Belt को बीच में रख के कर सकते हैं. चलिए शुरू करते हैं. Right hand goes up, left hand from below and interlock the fingers. Stand straight, सीधा बैठे. It's only the top part of the Gomukhasana. Feel a deep stretch in your left shoulder. बाएं कंधों पे अच्छा से स्ट्रेच को महसूस करिए. And slowly and gently come back up. Now the other hand, left hand goes up from behind and right hand from behind. Now if you are really close, आप इतना पास हैं, you don't need a belt. Now what you can do, whichever hand is below, with the other hand pull the hand inwards with a little support. दूसरा हाथ से थोड़ा सपोर्ट से अंदर खींचिए और ऊपर से लेके आए पकड़िए. Stay here, keep breathing. We're going to be having a lot of interesting sessions in the coming days. आने वाले दिन में बहुत अच्छा सेशंस करेंगे. फेस योगा करेंगे. बैलेंस को कैसे improve करें, how to improve your balance, right? So lymphatic drainage, detoxing the whole body, chair yoga, ऐसा अलग अलग interesting चीज हम करेंगे. So we'll be doing a lot of different interesting sessions in the coming days. And let go. Chakra balancing, all those things we will do. Dhila chodi. Pump your shoulders. Now grab a pillow or a yoga block. एक छोटा सा pillow या yoga block लेके आ जाएं. Now keep the block in between your thighs. आप दोनों thighs के बीच में block को रखिए या pillow रख सकते हैं. छोटा सा cushion रख सकते हैं. So the moment you keep a pillow, see if your leg is facing outwards, you keep a block and hold it tight, you will see the toes come to the front. Yes, पाँव आगे की तरफ आ जाते हैं. We'll do the Utkatasana or the chair pose. If you don't have a pillow, don't worry. Just make sure your toes are facing to the front or knees are lined with the foot. अगर आपके पास पिलो या ब्लॉक नहीं है, कोई बात नहीं. थोड़ा पाँव को पास रखिए और आगे की तरफ देखना चाहिए पाँव और घुटनों. Now take your hands to the front. हाथ को आगे लेके जाएं. Now push the hips to the back. कमर को थोड़ा पीछे दबाएं. Knees are a little behind. Right? Now you will feel the entire back. Are you feeling it? Yes. अच्छा से महसूस हो रहा है? Yes. Or else what will happen? We tend to push the hips back. कमर पीछे चले जाते हैं. थोड़ा नाभि को अंदर पकड़िए. Now slowly inhale, holding the block tight.
यू मे स्क्वाट, ब्लॉक को टाइट पकड़ के नीचे जाए. एक्सेल, स्टे हियर. सांस छोड़िए, यहां रुकिए. Breathe in, come up. Breathe out, relax. We'll do this 2 more times. 2 और बार करेंगे. वापस नीचे जाएं. Go down, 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 down. बैक को सीधा रखना है. बैक को सीधा रखिए. Keep your back straight. Down, down, down. And come up, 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 up. ऊपर आ जाए. One more time. Go down. नीचे जाएं. And up, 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 up. And slowly and gently, you may relax your hands. Keep the block down. And let's go down. नीचे जाएं. Now, use your chair. Chair को use करिए. Now, those of you who can, alright, come on the knees. If you have any issue with the knees, use the chair. We'll do the Anahatasana or the puppy pose. Right? So this will help you to open up your upper back. Upper back के लिए बहुत अच्छा है. So it's very similar to how we do the cat cow pose. मार्जरासन जैसा ही है. So थोड़ा मार्जरासन करके उसमें चले जाएंगे. We'll do the Marjari Asana and then go there. Alright? So palms down below your shoulders. हथेली को कंधों के नीचे रखिए, घुटनों कमर के नीचे. Inhale, look up. श्वास अंदर ऊपर देखिए. Push your spine down. Lift your tailbone up and shoulders away from the ears. Exhale, chin to the chest and arch your upper back. सांस छोड़िए, ठुड्डी छाती के ऊपर और रीढ़ की हड्डी को ऊपर की तरफ लेके जाएं. Inhale, look up. Exhale, down. Inhale up. Exhale down. Up. And down. And let go, relax. Now, you can go to the back of the mat. Now, stay on the knees. And stretch your hands to the front without moving the hips forward. कमर को वहीं रखिए और हाथ को आगे लेके जाएं और छाती को नीचे दबाएं. Taking your hands to the front as much as you can. Push your chest down. Keep pushing, keep pushing. Do as much as you can. You might feel a deep stretch in your shoulders. Listen to your body. And see if you can, if you want, you can touch your forehead to the floor. माथा को ज़मीन के ऊपर टच कर सकते हैं और टुड्डी को भी टच कर सकते हैं. If you touch your chin, the stretch will be deeper. Breathe, keep breathing. And slowly come back up. Lie down on your tummy. Palms on top of each other, forehead on the palms. Keep breathing. माथा को दोनों हथेली के ऊपर रखिए. Take a deep breath in. लंबी गहरी सांस अंदर. We'll do the भ्रामर आवाज करेंगे.
And slowly lift your head up. We'll do the Dhanurasana. Now bend both your knees and grab your ankles. दोनों ankles को पकड़िए. Now if you're not able to do Dhanurasana, you're not able to hold your ankles, you can simply follow Isha. अगर एडी को पकड़ नहीं पा रहे हैं आप ईशा को फॉलो कर सकते हैं. Now lift your chest up, roll your shoulders to the back. हल्का सा shoulders को पीछे करिए. Now inhale, start lifting your thighs up and lifting your upper body. अब श्वास लेते लेते शरीर और पैर को ऊपर खींचिए और श्वास छोड़ते छोड़ते हम पैर को पीछे खींचना है, हमारा पैर को. इससे क्या होगा, अपना शोल्डर्स अच्छे से खुलेगा. And as you exhale, move your shoulders to the back. This will help you to open the chest. Smile. Keep breathing. Slowly come down. धीरे धीरे नीचे आ जाएं. And roll over to your back. One last movement. एक आखिरी मूवमेंट करेंगे. It's the banana boat. नौकासन का एक वेरिएशन है. This will help you to strengthen the lower abdomen. Now you can push your elbows down and come on your forearms. And bend your knees. Lift your legs up. You will feel already the lower abdomen, right? Now gently straighten the legs and bring your lower back touching the floor. पैर को सीधा करिए और lower back को ज़मीन पे रखिए. And stretch your hands over the head. हाथ को सिर से ऊपर लेके चल. Now we'll hold for 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, little bit more, 5, head up, chest up, 4, 3, 2, and 1. Relax. Let go. I'll teach you one special प्राणायाम टुडे. आज आपके लिए एक स्पेशल प्राणायाम सिखाऊंगा. लास्ट में रुकिए, लास्ट तक. कीप योर नी बेंट. घुटनों को मोड़ के रखिए. नाउ पुश योर लोअर बैक डाउन. लोअर बैक को जमीन पे लगाएं. अब देखिए आर्च नहीं होना चाहिए. देयर शुड बी नो आर्च. नाउ स्ट्रेच बोथ योर हैंड्स अप एंड स्ट्रेच द हैंड्स अप. पुल द हैंड्स टुगेदर. दोनों हाथ को साथ साथ जोड़िए और दूर दूर कीजिए. योर थंब शुड बी टचिंग द फ्लोर. अपना अंगुष्ठा जमीन के ऊपर लगना चाहिए. लोअर बैक जमीन पे, अंगुष्ठा जमीन पे. कीप ब्रीदिंग. And stretch your right leg out. दाएं पैर को सीधा करिए. Lower back is trying to come up. Don't let it come up. And straighten the left leg out. बाएं पैर को भी सीधा करिए. Lower back को जमीन पे लगाएं. Push the neck down. Push the arms down. Stretch your toes in. पाँव को अंदर खींचिए. Pull it in. And let go, relax, विश्राम, ढीला छोड़िए. Let go of all your efforts and relax.
सब प्रयत्न छोड़कर विश्राम करिए। And drop the weight of the body onto the mat. Whatever the weight of the body is, 50 kilos, 60 kilos, 70 kilos, drop it on the mat. जो भी शरीर का वजन है उसको इस मैट के ऊपर छोड़िए। And let go of all your efforts and let the weight of the body keep falling on the mat. सब प्रयत्न छोड़कर विश्राम करिए, शरीर को ढीला छोड़ते जाएं। The body is relaxing more and more. As the body relaxes, the mind also relaxes, the breath also relaxes. जब शरीर विश्राम करता है, मन और श्वास भी विश्राम करता है। Take a deep breath in and breathe out. Gently start moving the body, move your feet, move your hands, move your head. हल्का सा शरीर को हिलाएं और दाहिने और करवट लीजिए। Slowly roll over to your right side. And relax here for a while. And slowly and gently you may sit up. धीरे धीरे उठकर बैठ जाएं। And you may open your eyes. धीरे धीरे आंखें खोल सकते हैं। So we will do the straw breath. आज हम straw breath करेंगे। कैसे करना है? नाक से श्वास अंदर करना है। You inhale through the nose and you exhale through the mouth. मुंह से श्वास छोड़ना है। Like you're holding a straw, make a small gap between the lips and you exhale through the mouth very slowly. ऐसा मुंह के बीच में एक छोटा सा straw पकड़ा है, उससे श्वास छोड़ना है। So this helps to cool the whole body, relax the whole body. All right, let's sit straight, eyes closed. Inhale through the nose, नाक से श्वास अंदर. And breathe out through the mouth, through the small gap. मुंह से छोड़िए श्वास, धीरे धीरे. Very slowly. Once again, inhale through the nose, नाक से श्वास अंदर, मुंह से बाहर, exhale through the mouth.
One last round. Inhale through the nose, आखिरी round. Exhale slowly through the mouth. धीरे धीरे मुंह से श्वास छोड़िए. And relax. Let go. Vishram. Now sit still with your spine erect, shoulders relaxed, gentle smile on your face. We'll just do a quick 2-minute meditation. स्थिर बैठिए, कंधों को ढीला छोड़िए, रीढ़ की हड्डी सीधा रहे. छोटा सा मुस्कान रखिए. Now feel your whole body is lifting up. You're just about to get up, but you're not getting up. ऐसा महसूस करिए आप उठने वाला है अभी, पर लेकिन उठिए मत. देखिए पूरा ऊर्जा ऊपर की तरफ आ जाती है. The entire energy moves upwards. Your posture becomes straight. Keep lifting the whole body up. With a smile. And let go of your efforts. सब प्रयत्न छोड़कर विश्राम करिए. Be still, स्थिर हो जाएं. ओम शांति शांति शांति. Take a deep breath in. एक लंबी गहरी सांस अंदर और बाहर. एक्सेल. Become aware of your body and surroundings, and with a big smile on your face, you may open your eyes. धीरे धीरे बड़ा सा मुस्कान के साथ आंखें खोल सकते. How are you feeling? Are you feeling tall? You feel your posture has become better? ऐसा लग रहा है ना posture ठीक हो गया shoulder पे, neck पे, right? Now keep attention on the way we stand, the way you sit. Don't put weight just on one side of the body. That's very important. You're not sitting too much with legs on one side or on the other side. So if you do this, then balance it equally. When you're standing also, we tend to put weight on one side of the body. So with more awareness, put attention to your posture. You're slouching and sitting, sit straight. थोड़ा ये अपना posture के ऊपर ध्यान रखिए. Alright? So let us know in the comment section how was today's session and send some hearts. Comments में लिख के बताइए, hearts भेजिए, हमको बताइए कैसे लगा.
आज का सेशन. एंड डोंट फॉरगेट अबाउट टुमारो सेशन टू गेट 2 वाटर बॉटल्स ऑफ सेम साइज. कल 2 वाटर बॉटल्स लेके आए. हम स्ट्रेंथ के ऊपर काम करेंगे. वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट व्हेन कम्स टू हेल्थ. जब हेल्थ के बारे में बात करते हैं, मसल स्ट्रेंथ इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. All right, so we'll be working on that. So don't miss tomorrow's session and take this sankalpa that come what may, you'll give you 100% because we're doing all these things so that doing yoga every day becomes a habit. ये रोज का आदत बने क्योंकि हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहे, so that our health remains good. So don't miss tomorrow's session and make a sankalpa to attend all the days. And even after the चैलेंज इज ओवर, कंटिन्यू डूइंग योगा एवरी डे. चैलेंज खत्म होने के बाद भी आप रोज योग करते आइए, हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहेगा. ऑलराइट, नमस्ते, मीट यू इन द नेक्स्ट सेशन.